masiqhubekeke nebali. Ndithi ke so sorry, at that benchilo ndathi nefive at this point ke siyakhumbulana uyabo xa engandifumana efowunini umzekelo uba nawo umsindwana umve into yoba okay uyayibo unayo indawo elindayo umfana because akabikho nto ethi siyi-couple siyi-item you understand but izawuba khona laa nto umbone into yoba akavi kamandi uyabo ngaba bantu bakwazi ufona nakalishumi uyabo bulise kusasa akuchazela into yoba namhlanje ndizakwenza le nale nale aphinde aku-update uyakhumbula bendithe ndizakwenza into ethile hayi ke sendiyigqibile ngoku ndikule uyayibo ngoku kwathi yhu ndizawutya ntontontoni yeva funeka akuvidiyorayi akufotele ke naxa epheka uba upheka into ethile ndizawuthi ndithi uyabo. So iyalihambisa ixesha uyayibo mna njengoko benditshilo ndithi ndiyagowa andigoyi ndiyabuluka kwelaa xesha like ndintlivi uyayiva wakwayibona i-train wreck uyayiva ingathi ndisinde kwingozi yetreyini uyandastand uba ubunoyikhupha intliziyo yam ingathi igxantshintshiwiwe ayivumi ustarta. I'm at that point uyayibo so lo mfana mani uza nendawo epholisa la manxeba uyayibo and ke ngoku sendamkele into yoba uyayazi into yoba mhlawumbi uncedo lam aluzuvela kudirector of ntontoni lo mzuzu makhe mani uyandastand because ikhona indawo endivisa kamandi kulo bhuti and singabantu ababophanayo ke because siyabaliselana ezi ngxaki zethu uyabo siyabophana amanxeba wethu siyathuthuzelana sazana kulo WhatsApp fine. Kufika ixesha umfana athi no man njengamntu ongathi wena i-CV yakho xa ndikumamele umele uba umsebenzi ungawufumana msinyane andiyazi uhlelela iintoni ezilalini umele uba ube kufuphi nomsebenzi kwezi ndawo ukhangela kuzo neqondo ngaphakathi awuyazi mani ndidiniwe kuba iproject because I know a lot of people Durban, Cape Town, Johannesburg yabo I know people for days but ndicapukela uyofikela kwam mntu andizazi noba ndawuze ndiwufumane ndawuze ndibizwe nini uyaunderstand so ndikulaa nto ithi ndizawuhlala apha ekhaya ndawuphuma apha ekhaya ngobizwa kwi-interview uyabo but ke azama undiconvince into yoba no khawube kufuphi manzama indlela osondela uyabo athi zapha kum ndayiqala ngaphi wathi fusi isigebenga uyabo rhawu ndisondeze apha kanti uzandigwinta but I got to know his family like xa ekokwabo oosister bakhe obrother bakhe he will call me you understand babona abantu bakokwabo yabo senditsho uba yayindlela yakhe ke wethu yondibonisa into yoba no ndingumntu oproper yabo. So uGuy offers to send me money for uba ndibhukishe. UGuy ke sendifumene into yoba naye kule ndawo akuyo eRhawutini ubambile ayonto iserious uyabo so akanamali engako as such so nam andijonganga into yoba ndifumene uSaul Kesner apha uyabo and sekuyacaca into yoba apha yi-boyfriend and girlfriend lena nam andisadingi noba itolikwe ngoku uyabo because kaloku xa ndizawupakisha ndisiya kuye ndicinga uba ndizawuhlala uyaunderstand uyayiva sizawuhlala endlini senze ntoni uyabo siyibhokhwe nekhaphetshu uyayibo so ndiqonda uba okay hayi mhlawumbi ndiyazinikezela ke I don't know umfana ayithumele ke imali ndiqonda uba seyicacisile ukuba uphi eRhawutini. Yabona ke iJoburg mna mntu ohleli kakhulu kuyo umntu netathi iJoburg ndiye ndifuna ukwazi ndawuni uyabo because kukho iJoburg kukho iRhawuti so ufumanisa uba okay yena ukwi-outskirts zeRhawuti uyabo ezaa small towns wethu it's a small mining town eWestern area.
Ndiyayazi ke Western area ngokwe-directions ii-signs because umakazi wam wayengumhlali engumphangeli eCarltonville. So iholiday besizityela phaa eCarltonville ngoku ke sisakhulayo. So ndiyazibona ezaa signs zithi Western area. Qonda uba okay, it's fine wethu, uyabo. But ndinalaa nto into yoba, eyi emayini kodwa, uyayibo? Hey, Fondini ndakhwela. Hayi, before ndikhwele xa ndithetha into zenyani ndakhe ndayitya imali yakhe. Kwakukho i-rugby tournament. Yeah, I think yayizi-Easters, yes. Kuzawubakho le rugby tournament. Ndim ngeyiqhwele le team yam, yelali yam. So hayi ke ndibabophe ke abafana ndenze into ezenziwayo wethu ngelaa xesha silungiselela umdlalo. And ke ngoku xa uliqhwele ngaske ungabi kude ebantwaneni xa bedlala, uyabo. So ndiqonda uba ndizawuhamba emveni kwetournament. Khabe ndithatha le mali yakhe yokhwela ndithenge inyama. Qonda uba andizuhlala ebaleni mna nje, uyabo. Ndathenga inyama sana, bandizawuthengisa inyama ndoje phaa. Thenge ke inyama yehagu, I think, and mhlawumbi nezinye iinyama, kodwa ndiyakhumbula uba esam istendi sasipopa, you understand. Ngabantwana bandibhrayelayo phayana abeyikhemtshe yam, like ku-chilled, ndirayithi, you understand. Yenzeka yona imali, I don't want to lie, uyabo. Heyi, njengoba seyenzekile le mali uphinde ube nomona ile mali uqonda uba hayi suka mani ndiye emntwini endingamaziyo, hayi suka ndaze ndimfakele back imali yakhe nje, you understand. Because imali yakhe indenzele yayiva ndikhuphele enye imali, ndifumanisa uba heyi ingasistati esihle for ezinye izinto ekudala ndizicinga ndiziplana, uyabo. Heyi umfana amane efowuna ndiqonda uba ndiyafuna ukutsho kuyinto yoba mandibole ukunika imali yakho, you understand. Andingotsotsi umthetho wam, but andinasibindi sokutsho because umfana uyi-invested kolu luzo lwam, uyayiva, kulo mzo wam, kulo mkhamo wam, uba I'm coming. Ndiqonda uba into endizayithini nale. Adathi umfana, heyi Fondini ingathi kuyabonakala into yoba uzude ufike, ingaske kum undixelele. But itone yakhe manqam, eyi andiyithandi mani, uyabona umntu ozihlelele umqale, then next thing, uyabona. Hayi ndiqonda uba hayi mandingabi njalo, makhe ndiye mani, yabo. Noba ndihleli 2 weeks ndizawuphinda ndibuye. Hayi ke ndipakishe ke okuncanyana, anditsho apha ekhaya uba ndiyaphi entweni. Ndazi uba ndisiya etshomini yam eJoburg. Hayi ndakhwela ke ndaphiwa loo mphako ndiwuphiwayo apha ekhaya, ndathi go. I remember into yoba kwathini na nene, but zange ndikhwele ibhasi. Azange noba zange ndiyifumane ubhukisha or whatever, but zange ndifumane ibhasi. Okanye yaba into yoba zikhona iiteksi eziya straight phaa eWestern area kunoba ndikhwele ibhasi ndehlike iPark Station ndiphinde, you understand. So kodwa into endiyaziyo uba ndahamba ngeteksi. Ndagqibela nini ukhwela iteksi. Iteksi ndagqibela uyikhwela ndisafunda eWits, if I'm not mistaken, ngo-19 Doremi. So but ke ndaya ngeteksi, yahamba yafika iteksi. Oh part 3 thixo wam, kodwa ke yahamba yafika iteksi. Hayi ke umfana uzondilanda erenkini eWestern area. Heyi xa ndisithi lugqudululu lo mfana into ende Fondini. Ndaqonda uba yi-giant endisayithini nale. Yho, amde lo mfana. Hey but eleka amehlo am emjonga mani, qonda uba uyaqheleka ngale mizuzwana, ngezi second nyana uyaqheleka, uyabo. Qonda uba okay, hayi man, not bad. And nice because he even offered iidreds zam zazi kwimeko, uyabo. Ebuza akho nto ufuna uyenza apha etawuni, bendibawela ukwenza intloko, uyabo. He offered uba no mas ungene isaluni, khona isaluni erayithi endiyaziyo, uyabo. So ndiqonda uba hayi man, ingathi uswiti nje.